kepalanya, Kak. Oke. Ini bisa teman-teman yang ungu ini nggak bisa terbang. Yang ungu namanya Tio. Tio. Aduh, yang putih namanya Tio. Tio. Nah ya kayak gitu deh. Tio. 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 Nah, ya, tinggal. Tio. Enggak. Nah ini Tio. Ini Tio. Tio dilus-lus sambil dilus-lus. Nah kepalanya tuh. Ayo itu satu lagi dong. Jangan teriak, kasihan dia. Tuh. Ah, ini siapa nih? Siapa ini? Ini. Tuh. Minta tolong dek. Minta tolong sama ayah dek. Jangan teriak-teriak, kasihan. Wah, itu tuh. Wah, lucu sekali. Dia sehat-sehat ya. Dia sehat-sehat ya. Tio yang ini jangan cantik Tio. Dia lagi keluar musik teman-teman. Iya. Bisa terbang dia. Emang dia nggak bisa terbang? Gak apa-apa. Coba kali gitu ya. Kenapa terbang? Nah, keluarin tuh Tionya. Nah, ya segitu aja. Nah, itu udah berdiri. Pelan-pelan. Nah, Ada mama naik. dilus-lus. Awas, jangan teriak, dilus-lus. Nah. Ih, baik banget ya. Teman si Tio itu Iya, belum mau masih. keluar kemarin semalam. Gak apa-apa. Gak apa-apa, Dek.